Nai ajadang ni jepdakjang. Temeim agi alangzü. Hi, hi. Say cheese, say hi. Foreign missionary, Reverend Dr. Edward Winkler, has planted the Christ Church in Naga soil. Initially, the church has undergone tremendous opposition at Dikahaimu, the village where the first baptism took place. Because of the hostile situation there, the missionary Edward Clark, the church, and her sympathizers were compelled to leave Dikahaimu, which is Molungkimong today, and establish the new mission center for the first time in Naga Hills, which today is Molungyimsen. And the church founded in 1872 continued to survive here through all these 150 years. We praise God for His faithfulness. So we have made this humble attempt to present the historical records as to how the pioneer missionaries and the native Christians have laid the firm foundation of Baptist Church in Nagaland, in a book titled Bedrock of the Baptist Church in Nagaland. In order to dedicate this book, I now invite the Director, Peace Affairs of Nagaland Baptist Church Council and the former Executive Secretary of Baptist Arogo Mungdang, who is none other than our man of peace, Reverend Dr. L. Kari Longchar. And also, I would like to request Molungyimsen Baptist Church Pastor, Reverend S. Tajung, to also come here. Aser Tanela Temeshi, Tsüngrem tenüng nung, ni iba kaket lapoktsür. Tang onok mess hall telung nung lir ta ser, inji chitem yanglutsür. To onok nisung merdang ana atema chitem yanglur. Aser volunteers tema ingi lir. Aser chitemji onok ingi collect aser. Iba ya tang tashi noklang asem dang iba ya, ta ser ingi noklang ana ser ta lir. Hi. Ko hi ta shiang. Tangji yanglurba. Tangji yanglurba. Chitem atemer. Chitem atemer na. Pa ya atemer, chitem atemer. Okay, na inyaker o. Chitem timdo ajak agütsü ta ser karbo kanga pelemer telang tang mejangdar. Look, aya, like, aonung mapa inyaker ama maor dem na tang mejangerba. And tangbo murder onok ajak. Na tenüng kechi? Manba. Manba. Nya arnago. Ana nungjem. 5 akaba. Aya, ya, tashi do. Wa, na takot lir do arung ana, iba dang ya kechi share do, ita ba ya? Panji na? Takot ajak agütsüang ma na. Ni 1, 2, 3 ta no. Ana toka kechiba na share ka dang hang ma. Kechiba? Ha? Pani ta shi ta ita do bilemer na. 1, 2, 3, ha, na toka na hang ma. 1, 2, 3. Wow, paka, paka, ta kanga. Na tang gymnastic asa do na. Iba jensangjo, iba alangjo, ita re alangba. Tani makuza, no? Paka, tajung. Koi, kena 5 agütsüangjo. Tang Clark Light Tower indang tesülen lir aser inya anguba ya Lichi Süngdong lir. Nisung aika dang inya anena lir bo. Ta sünung iba ya 1878 kümdo Obo Clark-i tonger yutsüba indang süngdong lir, Lichi Süngdong lir aser noklang ka ser lir pezü jungogo. Kümshi ingi Lichi ji atanger det. Ta yamai angur. Amen. Hi. So, tang Uti aser Uya den lir. Please say hi, Uti. Hello. And this is Uya Uti. Hi. Nana la koma feel aser? Mulung sene arur. Aya, arur bishi learn kurishe. Aro ini, ki ase, ahi kena bishi bless hoise. Okay. So when are you guys returning? Tomorrow. Tomorrow? Okay, will you miss Molungyimsen? Of course. Moi toh second time ahi ase. Okay. Oh yeah. Oh yeah. I know a video of you explaining things, pilgrim walk or something like that. Yeah. And how about you? Yeah. So this is my first time and I'm really having a great time. Okay. Yeah. Shout out to our sister to subscribe to his channel, to her channel, and also, like, yeah, promote locals, and we will grow hand in hand. Right? Okay, thank you. Yeah. Thank you. You're so pretty. Yeah. You're handsome as ever. Cute tang ma. Cute, okay, bye, cute again. Tang ni Mary Meikle indang monument sayutsüba aser monument ji yamai angur. To iba monument ya Mary Meikle atema yanglutsüba 12 December 2003 nung. Taser iba ya quasquicentennial celebration atema yanglutsüba lir. To yamai angur. Kanga dang ajeng ajemra aliba jaka. Okay, ni iba jaka indang ya o memetet asü saka tang angur. And kanga dang interesting ka lir. Iba monolith ya Dr. Edward Winter Clark-i sen pungu jungtia yimdak nung agütsüba atema monolith ya yanglu. Tang ya tsüla yong ya aotsüba aser step ajak nungji sünü yonga alur because ni gari mali, first of all, gari mali, keket nung taser kübu nunger mesüra nisung tainem dang sayuang ta asünunga parnok tang Jubilee mapang asüba yagi kanga dang parnok mapang magütsütettsü asüba agi, tanurtem kar, luckily tanurtem kar ajurua de taser parnoki kü dang sayutsüba lir. Taser ni ya Mulung Yimsen yimdak, ozü yimdak nung ya first time aruba. Taser ni yimdak indangji kangabo memetet ta asüba to agi, shibasa onok yimdak indang memetet, item jagia iba video ya relate sütettsü na. Because asenok ajak külemi explore aser amai dang. Taser ni shinga tourist guide ama mesüra nisung tainji timtem magütsüdaktsüner. Iba jagi akok tashi ni inyaktsü meranger mapang angudang, taser kenu ya kanga yariter pa logiji lir, taser nurtem asemi yariter. Lenmangbo longpang kisüng ya. Ini tsük nung meza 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 de. Ni bilem nung joko tatonger asenok ajak. So, tanurtemi ya shibaji tzü ya asenoki sarasademer ajemtsüla ta aser iba tzü ya nisung shibasa shiranger parnok aneptsüba indang asoshi Obula Clark aser parnok indang pa indang nütsüngtemi arur iba tzü ya sarasademer külen ajema ta aser ya temang nung kechisa timtem lir iba tzü ya meshiteta sarasadema ajemtsüba aser. Iba tzü ya odang ajemdanga ajemtsü. Ya Dewdrop tzü masü ako, sponsored masü ako. Ya Mulung Yimsen indang tsüla yongogo. Tzü tamajung menemerang dena, iba dang nungja tajungba, like, tzü boil dang ya tajungba, hung hung ama do kecha menemer de. Nice. Iba jaga de handmade steps kan thayo. And some natural. Joko ana luder. Kina sentsü ya. Ano adaser Pilgrim Road nung dang ya tutsübar. Oh my God. Ano kinang little tour guide tem tutuder. So, Pilgrim Road dang ya tamang tir lenmang ta ashir. Taser iba lenmang, iba step lenmangba ya Mulung kibong nungi joko Mulung Yimsen ta aser yimdak tasen yanglutsüba mapang nung Iba ba lenmang ya amshi. Obo Clark tem aser tamangertem, pa indang nütsüngertem do. Taser joko iningi tenzüka First Baptist Church to aser Christianity ji Molungyimsen nungi tenzük. Meranga today. Tang tashi ngi dang lir. Tang nungbo tetsüng temula ajak angutsüba ya. Süngdong litem tajungtem ya kümishika lir bo malitsü akok saka odang item ajak ya malangha toktsüner ne. So planning committee purtemi iba akolak ya kübu nem agütsüba kanga tardam masüder. Iba sentep tulung yamai angur. Reverend Tapung and Reverend Kathy, now you are very much a part of our Molungyimsen community. Oh, opo. Hi. Jubilee 150 years indang salem. Aini, aini, aini. Ta asenok tang museum nung lir na. Ta asenok nai mapang agütsüba asoshi kanga pelar. Nai ken explain asenok tema. Okay, sure. Ya. Obo Clark. Obo Doctor Clark ya, pai na picture ya na. So ya, tebutsü Mary Mead. Lai iba asen yimdak ya, 1878 nung first school tenzük. Okay. Nagaland first school aji. Okay. Tena indang, tenrok indang liasü. Carey Mead na zülua lir ya. Taser Carey Mead ya, shiba agi composition half nung, 4.5 years aji na. Okay. Idangji last sadok. Taser last ser nang tena India la ni arutsüba. Tena ya shilabo Naga tenem ya totsüba masü asüba ya. Tena ya Shan ken Burma Eastern la ni arutsüba ba. Obula sünger. Sepsa ko masü Aortem, Naga nungertemji Assam indang dang na shishilemba. Iba mapang nungi Doctor Clark-i obula mernji ngua. Pai item ya shinokta kotula nung dang asüngdanga. Ya tenem sunga ni sunga level tema. Shi tang ta pai na, pa mulungjang nung ya külenji ma, item tenem nisung, tenem kin ta ni yong do sa mung sünga shiba ta jungma. Iba laji anendakja, Tsüngrem yimsü bo so ma ta ser tena ya, atuba we. Ta na je. Ser lo tena ya, 1872 nung atu. Molung Kimung ya, asenok Molung Kimung nunger liasüba ya. Acha. Nunger Molung Kimung nunger. Sa asenok koda ser Molungyimsen ya aküm ta asenok, asenok obula nung Molung Kimung jing ya, Obo Clark ya 1872 nung atu. Atur külen, pa do atur külen pai joko school tenzüktsüba, mission pangwa asütsüba na. Aser ano sentep church asütsüba, ta nungji ali mission ni pai. Obo nunger nung ito ye. Acha. Tanung parnoki misunderstood asü na. Okay. Pai ya dang dominate asütsü aruba, ali nunger dominate asütsü aruba company, East Indian Company nisung ata bilemer. Shirnoki ani rani wa tokong ta jadar ya. Taji obo nunger parnok tung moiwa ki. Parnok ji jembitep. Yimsü tasen ya miba bener meyokdi. Asenoki den mangdi na. Ta yim tasen dang ka mangdi ta yim tasen ya, mulung yimsü ya ma. The reason na, why mulung yimsü dang mo, Christian yimsü kümzüktsü ama kangba yim asen yim ya. Ya na ya kula süzüngsangba odi ya. Kula süzüngsangba ya, ita ni. Pai shilem tuluka iba lir. Achanak na, ajungbena. Yim tasen ka amtsü jido, tsük nunger nüngdaker. Na, rongsen nüngdaker na, na. Aliba mung, obula süzüngsangba yi, ni donation agütsütsü na. Noktettsübo. Nenok, kendang rongsen kendang tsük nunger yi, benunger nenok, yim tasen ji kümang ta na, pai sponsor asa ni ta. Obula süzüngsangba, so ya, Mary Mead ya, je, temesüng nisung foreigner na he. Tanung tenem lima ya rong to tanung obula nunger miba me na he. Pa to mendaktsür bener na, sa sünü mani nunger. Mem sahib. Mem sahib na ya to he, na mo ya. Kang nung bena lir, robo obula to nunger paji bena lir, he Mem sahib. In her Pullman ta lir na. Oh, okay. French Revolution mapa. Ma. Aser woman na. Cutting cotton. Okay. Obula nunger sangla nung bener basket nunger adak ba na. Ya, New York nung. New York nung ya Northeast State ta lir. Northeast State. Pa nung Northeast State ta state ka lir. Tena ya library ya lir. Oh, ya. Tena library. Tena mo na library. Ta sir bo iba ya, Reverend and Mrs. Ndakshi ne lamto. Pastor ya pastor ni bak na, first ordained minister iba ya na he. Anung, tang yashi MB la ro de, Pangnun. Pangnun ni nung sübu na de. Oh, iba. Na. Tena indang jalar, jala ni Pangnun ba. La actually Konyaktsür, saka tetsübo mulung yimsentsür, sentsür na. Ter, tsütir na, Peter tsütir pastor, sir tesayur aliba na, Chungmayang la Arungu tsütir, Pioneer of Christian in Education. Na sür iba ya, mendang na iba ya, lang na de. Ya, sen, yangi yangluba ya, iba ya, sen yanglu, sa ya original iba ya. Clark, iba na ro na, school nung benches temji iba melisa school nung na, school nung aser temna kidang amshida shia lir na. Yabo nung repair asüba, saka yabo original na. Ini used by the missionaries in school and church. Oh, the first school nung. First school nung amshiba ji. Yabo, iba na, ya, Sri Yitajo na, pa parliamentary secretary na, pa Philippine mo aro de, iba mo nung Pochury nung Christian Forum temi, iba ya sung donation na asüba de, inya yutsüba na 2012 nung. Aser ya, tsüngtsüng. Okay. Nagaland nung mezüngbuba sentep tsüngtsüng ya. Na? Ya, aser na. Aser iba ya, asen yimer obula tsüngbo insa. Parnok ya züngar na, peer group ta na. Par züngar temi 1925 nung 60 rupees agi Chicago nung ya level na roba. Aido, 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 tasak asa di, aido na. 60 rupees shi tang aji parnok aji dang lakh 6 ta ba mela na. Aji kodang compare süji 18th century mapang nung de. Aji. Masa dang ya trans na. Ini right or left? Na? Bathtub na he. Clark ya Sibsagar nung amshiba. Mission Center, American Baptist International Mission Center ba ji. Clark ya Sibsagar nung ya sa. Clark ya mission station ji ba ya shi. Nungi tanga jaka ji target asüba iba. Tanga ba ya nang yamshiba. Sibsagar nunger asen president azü. Clark ji, yangi mulung yimsü nung küm 21 liji, injang nunger to yong sa. Yangi küm 21 li oya ba. Oh, pai amshiba ya. Pai amshiba ya, ido. Na ji. Iba ya Clark amshiba Bible. Interesting. Pai nung Bible ya na. Aser bo item ya, yimchi na, tsük measure asüba. Obula nung bang nung yimchi ta jari nung iba na wa muluk ta jari. Okay. Tang iba ya, Onger na Christian Education Ministry ni parnok asen yimdaki arudang, museum nung ayutsü na present bener arutsüba. Okay. Clark indang water bottle he. Iba na ji Onger, Clark water bottle, Clark indang spoon, arbo specs ji Mary Mead indang, aser iba ya Ao dictionary na. Okay. First Ao dictionary. Clark ya translate asüba. Trap sang, trap amshiba ji iba. Trap. Okay. Hunting mapang amshiba. Amshiba. Aru iba ya printing press indang wheel na. Machine ba yong mali aser sa iba wheel ya mali na. Clerk ya printing press bener amenu or iba ya jena asenok Naga nunger tenükba boktsü. Na, kaket nunger menünga na he, dictionary nunger menünga. First, Ao Naga Primary ka to textbook, A, B, C nunger. Na ajak to iba printing press tong ba, mali. So, iba ya, tetsür na, asen yimtsür na, traditional attire na he. Iba, item ya züko he, na asen yimtsür sa he. Na ya züka yutsü ma, ma. Okay. Aser bo iba ya, iba T-shirt ya, souvenir aro tayuba. Okay. 2012 nung logi pilgrimage walk jajadang na, iba ya ahamba declare sür, pilgrim village ta declare sür len, jajadang iba tola semer jajaba agi, iba ya linya yur na, souvenir ama na de. Aser bo iba ya spear na, iba spear ya, Doctor Sir, indang close friend, Vanlai Kong na, ya sa share ba na, tong nunger na, pa nang medemer asüba ya. Pa dangi aodang, temulung nunger ba temulung ya tsüngba indang shia to. Ya sünga temulung pastor ba ya shia to na, Pausing Bongmi na. Iba to shia pa talok ba, tang adang ya odang tsüngba to. Aser item, item ya to forefathers, kola nunger, sünga nungba ma, iti jungba nunger ma, kong pa nungi, iba ya, amshiba na ya be. Aser, iba compound ji na kima he. Clark compound, Clark raliba compound ji na he. Iba Clark raliba compound ya na. Aser iba saka ya American Baptist International Mission in ali. Aser yimer lia masü, tangar lia masü sa. Aser ni parnok ni makaja tokur. Iji ba Clark ni compound sür ali. Aser ji, ya parnok ni ali. Ya Clark ra ki indang kishi. Clark ra ki indang kishi ya liasü, na? Aser par mission bangla manga ya liasü. Aja preserve original door ya. Clark ki na ya. Iba ya, Merrimack indang cabin chair na. Tena ya Boston nungi room nunger oda sür. Iba ya Kolkata. Tena ya room nunger oda Merrimack iba nung ya mener. Iba ya significant. Kata ya. Kanga history ko. Aser bo item ya, bo ya, na Eastern, na nung alir ya, so ya, arogo tenzüktsüba. So, iba ya second museum lir, first museum to downstairs nung lir, aser iba ya temang dak lir. Ta sünung light ji kanga bright bo masü, ta süba tagi flashlight amshir. Ta sünung oti na ya no continue sang na. Sure, sure. Logi to Clark nung Merrimack na picture lir na, ado pa nang ya missionary ya tang. Akiba na sa iba ya, Clark ya asangur asüdang na, iba ya ni ya, iba ya angur de. Iba ya asangur asüdang iba ji. Yes. Taser iba ya Merrimack na, Mrs. Merrimack la ayir asüdang iba. Taser logi ni tenai na tanur ka na. Kermit asüba shia na. Line nang ku tu be original ku ya. Original ku. Tetsü na. Parnok America nunger nang sobaliba yimsü nung, tetsür sema, nütsü nang sema. Ne, nütsü nang heritage to nai na kir. Taser nendang to ner jira kir ta parnok ayurar. Taser nung ya Merrimack-i ya par jala nang kum jibzüka ayu, tasüdang aser necklace ji ayu. Iba ya school, 1878 nung school tenzükba to. Okay, first school in Nagaland. Nagaland, ta nung, idang to amshiba. Nai, aser iba Ao Naga dictionary original bo, iba jale Clark-i translate aba temeremba metal bo ya. Oh, okay. Metal bo ya na. Taser azükba ya A Corner in India. India nung kinükti la, taser Merrimack-i züluba ka, iba ja pai amshiba. Iba ya, tang tasia production nung lir na iba kaket ya? Aha, production nung mali tang iba, ano akinrang reprint ta, na? Acha, acha. Taser ano, kaket tila le, Laishiba na, Yohan otsü ama, textbook, kechi kechi, Laishiba indang mepizükba. Taser iba ya Ruth Mitha Benham. Merrimack na tunu tanuzüla. Acha. Tanung iba lai preserve sa aliba na. Taser iba ya Merrimack Japan yao. Japan. Tanung Japan nung aodang, Japan nung alir meyipa nung agütsüba. Ya, souvenir na memory ya nung agütsüba ya. Iba ya Japan nungji. Taser bo ini kangki ka angur na ya, oak tree ya anguba. Asenok oi, America nung oi, Clark compound na tsü nung iba oak tree ya lir, ta asünung par atsüki nung lir ba. Ta asünung Mary Mead na tulu nunger chirem na, grandchildren iba ya yanglu. Aser significant ji kechi ta asür bang, otsüla obula na, kina grandfather, grandmother ya otsü obula ya, langa, Naga lima ya, Yisu kangki mesütsü atema oba. Ta nung iba significant ji yanglur, Molungyimsen Museum nung ma yong ta aser agütsüba ni ya. Tsüba ji bener ayur ji na. Yangi Julian Memorial Church ta New York City nung sentepki ka lir. Iba ya Clark o Mary Mead na yimdak lidang asüba. Asen yimdak lidang. Ta asünung, Mary Mead o Clark ni mission minded. Moldap südaktsü atema. Oa ki onok America nung tenla ki ka aser, asenokbo, asenoki sen tera contribute südi. Tenla. Tenla nung to ato, parnoki sen contribute asa nungji around 3.25 dollar nungji dollar. Oh, ini. Na züba lir, eh? 3.25 dollar. Dollar na? Ta asünung parnoki pelar, like, acknowledge asüba letter, acknowledgement letter na? Ta asünung ni observe asübaji, parnok ya first missionaries ang na ya. Ta asünung, ni bilemer nung parnok school tamala poka, acha, acha, ser nisung artem dang do sayua amang do. Ta asünung tang ya asenok Aortem asang, tanga tribe tem asang, mission mapa inyakya ya parnoki school tamala poker inji dang. Educate sa ano Christian indang do, religion. Yeah, religion. Ta asünung iba legacy, continue, iba legacy, iba. Yangi Mary Mead indang picture ka lir. Ya, akim aoka share mungdangi 125th anniversary amungdang, iba ya. Painting na? Ya, yanglutsüba, yanglu benarutsüba ni. Ya, compound aji. Ta, na, achurubaji kanga pelar arung. Kanga pelar, mapang ka mapang. Arungba, arung, okay, no, sure. No, no, ya, it's explain asütsü. Tatsü yimya ji, ni ako ko ya ji explain. Kanga pelar, no? Okay, God bless. Thank you. Thank you so much. Nenok ajak dang sesquicentennial celebration salem. Okay.